Timpiste sa cholaiste saura. Bhí na tuismothaí ag fágáil sláán ag go macóg, a bhí an tasú ar chósa sa cholaiste saura. Chun na tuismothaí gach cóirle ar amach, a bheith cuaramach agus ghui siad gach áid. De réir an ógra ba chósa gail go bhíán sa ghailtocht de dhégóirí. Bhí na daltaí bre alamh agus málaí ar an rim. Sa fictúr seo, léir sé srá imachtaí an lé. Thosach na ranganna ag leabhar tris an naí go dtí leabhar tris a dó dhéag. Bheach lónán, thosach na cluichí páirce, bheach tíinearán, thosach a céalaí, agus an sin bheach an rolla gáglaich. Lá bra saoire bhí an. Bhí bád ag seola ar an mharige. Bhí na scolarí ag gimmert peilghailach. Go taban bhain timpiste don aróg. Gortaí bh choslé agus ba léir gur an fian ar a bherbocht. Bhí an worst ar na múnteirí agus ar a chara nar a hic siad céir de hála. Chawra an múnteir leis an bheróg le ghail sa chawr. Fear fésa goch lé a bhí sa múnteir. Dúirt an príomhaide le gluicha choréir nar a chreithidís an tosbedéal. Bhí an trúa ag a chara dó. Dúirt sé gur toras 50 míle éir go dtí an tosbedéal, agus dúirt sé gur bhreáilis spórt. Faoi dheire chreisiad an tosbedéal. Curú an bóchail ar hínteán ospidéal. Bhí an múnteir ag caint leis an dochtúir. Bhí deá scéal ag an dochtúir. Dúirt sé nach ra a chos biste. Dúirt sé sos a thógáil. Dúirt sé leis maidí creise a úsáid, agus go meach sé cearca leor tar éis 7 amháin. Chuir an príomhaide an deascéal an niúil do bháir an bhochala. Dúirt sé lethe gur a deascéalaige. Dúirt sé nach ra chosbiste ach go meach ar sos 7 a thógáil. Díl an bóchail ar ais ar an golaiste an na hisin. Chanig sé héin agus an múnteir fésa go chorais, agus bhín céalaí fós arsúl. Bhí an sprí ag do scolarí agus iad ag dansa an chéalaí. Chos siad fáilte mhór ar ais ra bhan mochail a bhí ar na maidí creise.